Cymeiddio sy'n manno. A wan, da ni yn Cynarfon i Gema Tiwb. So, da ni am gychwyn chwarae Minecraft. Reit. Un o'r peth dydw i ddim wedi adio di by newid gyda ffyd dwi, so dwi'n angen bwyd. A un o'r pethau mwyaf stupid dwi wedi dweud wan, sgynna fi'n bwyd. A mynd â cweitof, dyn stupid. A os ydych chi'n meddwl sy'n geisio diamond hein, mi roi yna gastell. O'r enw Castell Wil Cwac Cwac. Os gael sy'n ydych fi. A oedd o'n draw fanna ble oedd, os ydych chi'n cofio, gwalch budur. Ia. A mi nath o gweithof neu rhywbeth. Os ydych chi'n cofio, nes i wneud nes i, dwi'n gallu cwcio nhw. O, sy'n ti byd, dim bwyd. Swn i jyst yn marw, roi bob dim fi mewn chest. I got the brains, I got the brains, I got the brains, I got the brains. I got the brains, I got the brains, dun dun dun, dun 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 dun. A jyst aros mewn gornal. Dwi'n meddwl fa fi, dwi'n gallu sprint. Slaf fi. Come on. Mynd o'r llechel. Ti'n mynd i'r uchel. Just to llafu mynd o sboil y fideo. Dwi'n dall y game on well. Couch. What else we had? Yeah, I'm fine. What? Pan dwi yn... Oh yeah. Ti'n mynd i gysgu yma. 2 hours later. Without you, a pethau. I want you all off floating house. For heddiw, dwi eisiau just remindio chi. Dwi heddiw am fyd newid character fi. Dwi'n meddwl byddech chi'n bod yn y character Steve, chi'n galw fo yn Saesneg. Dwi'n meddwl na i newid hwn ar ôl i gael pethau fe nôl. I fod faint mor beautiful dwi'n edrych o. De. Dwi'n meddwl na i newid hynna de. Dwi'n meddwl bydd yna dipyn bach syniad da. So, ia. Gweld os yna jyst rhywbeth. Rhywbeth o fanna. Dwi'n yn siŵr. Ac os ydych chi'n gwybod, nes i o'na gastell. Chi'n gweld y gola? O'na gastell yn fanna. Nes i fynd i'r castell a nath gwalch bydyn nhw, ia. Mi nath o, beth i gael o, gwylltio a rhegi, ia. Unwaith, ond da ni deletio fideo yna, mae'n iawn, da ni cychwyn y fideos fi yn ôl, a bydd bob dim yn iawn sef y fideos fi wedyn. Oce? Os ydych chi'n hoffi hwnna, mae'n di stopio wan, so byddech chi'n gallu gweld y fideo yna. Os ydych chi'n meddwl, dim rhegi yn y fideos! Ding, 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 ding! Wyt ti yn gallu mynd... Wyt ti... Hela a golda... Mae dal zombies, dwi'n mynd... Mae just tu fi reit o fanna. God, ti'n ddim yn... Paid meiddio o ffricio fi allan. Mae entrance. Dyn, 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 dyn. Fanna di mai dwi bron... O! Te!
meddwl. O'n i'n meddwl. O'n i'n meddwl fysa yna un. Oh no, oh no, oh no. Oh no, it's an alien invasion. Oh, I'm gonna poison. Spider eye. This is poisonous. So, when the boy's done, Peter please Peter bydda chi, bydd pob yn meddwl bod chi'n pathetic. Fysa chi'n bita fo, si? Ti disgyn o ranna, map fi, beth arall. Na. O, dwi wedi ffind y ffordd newydd yn fyny yna. O, na. O, os ydych chi'n watchad fideos Bob na, mae'n o'n bryd, so checiwch allan. Os dwi wedi dweud yna, ond dal checiwch allan, mae'n ffrindiau fi. So checiwch o allan. So dwi really eisiau chi checio fo allan. Mae'n ffrindiau fi, mae'n ffrindiau. So dwi eisiau chi checio allan. Anvil. Gret. Wan gai anvil i tyfu. Rho hwnnw yma. So chi'n gwybod mae anvil sy'n gallu disgyn. Wan fydda i galw beth fi. Ie. Dwi'n gael ein sword fi, mae'n gael yn iron y Saesneg. So, hwn bydd mining chip ni. Wel, mae llwyth o mining chips fi wedi cael ei sboilio. Os ydych chi'n gwybod yna, do, mae pawb yn gwybod. Mae nhw wedi cael ei sboilio. Fa ma ni chi sboilio. Bod o falus ma. So ni yn... Dyna mwy handi. Ffindio di fyna iron. Just checio. Be dwi'n feddwl ydi fo. Naci, dim un a fynd i feddwl. Ffordd ma. Dwi dal yn checio, dim ots i fi, dwi jyst yn checio. Dyma XP level. Reit, mae'n mor ddo. Jyst eisiau dipyn bach o lian i gael pickaxe. Iawn, da ni'n mynd at y sand, please. Da ni dal yn mynd i ffindio dipyn o haearn. O, well ni mynd yn ôl fan. Sym dim bwyd. Jyst yn ôl yma dim ôl. So chi'n mwyn dro pan dwi mor hir, dwi jyst eisiau cael torches. Jyst gyda fi. Take that. Ah. Dim hyn. Rhyfaf. So, dim byd secret ma. Na, dim byd. Hyd yn oed dim un. Ja, maar ze met nog niet TV. Beep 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 do. Beep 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 do. I got diamonds and I know where the brandy in my I'm gonna sell. Right. Dim ots yma hit y lol na. Dyn ni just angen bwyd. Smart, dwi eisiau bwy. A dwi'n mynd gallu... Sut wyt ti'n y cookies?
sut wyt ti'n neud cookies crafting table? Learn me something. Cookies. Cookie. Bara, reit. Ia. Dim mainio, dwi'n newid y fideo, reit. Enw'r fideo yma bydd ffarmio. Bydd am fideo gret. Fideo gret, bydd hynna. Bydd na fideo gret. Bydd na fideo gret. Lwcus. Fideo gret. Dwi jyst am wneud fideo ffarmio bydd hwn. Dysgu chi sut ti'n neud hyn. Mae hyn yn peth i gael bwyd. Os ydych chi eisiau bwyd, jyst neud hyn. Ffarmio. Ffarmio bydd enw'r fideo yma. Ffarmio. Faint dwi efo hynna faint. Na'n enw ar hyd yma, mae'n handi di gael llefyn yma'n barod. So, faint yna? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No. So, 1, 2, 3, 4, 5. A'r 5 bydd yma. Cobl. So, da ni'n gwneud cobl. I cael rei golam yma. 2, 3, 4, 5. Reit. Ti'n fi. Dwi'n rhoi gola yma. Fel cobl. Fel hyn. No! Dun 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 dun. Nes i fynd â penna. Wyllio. Esa na i newid hwnna. Dwi am. Dwi'n newid hwnna. Byddwch chi'n meddwl bod rhaid i llwyddo i gael hwn, de. Byddwch chi'n meddwl i gael llwyddo i hwn, de. Byddwch chi'n meddwl. Wel, dwi'n meddwl, hwn yn syniad da. Mae ffarmio, cwyd o pethau yna. Pethau yna fel bwyd. Fi eisiau bwyd, jyst dos yma. Jyst dos i ffarmio. Wel, Ifan. Dos i ffarmio gael bwyd i ni. Da ni'n angen bwyd, da ni'n fobl wan yma. Da ni'n mond yn tyfu bara brif. Hwna, Yna, Moody 60s. A enw'r playthrough yn Saesneg ydi GameITube playthrough rhywbeth beth yw yn Gymraeg craft. Playthrough, gobeithio bydd i hwnna. Hynna. Hynna bydd yna. Mae'r mining tube mynd i... Fideo ola dwi am wneud special fel. Os ydych chi wedi fel lots o likes i fi. Dwi'n mynd i wneud special. Ydw. Special. Byddwch chi'n hapus, dwi'n meddwl, i gael o. Bydd o'n well, dwi'n meddwl, bydd o'n les. Byddwch chi'n weithio, mae'n dibynnu faint o subscribers. Weithio, mae'n rei bobl yn neud. Chi'n gael, ond dwi am fod yn glen, a rhoi subscribers. Dwi eisiau fel o leia 20 subscribers, a bod yr un gorau. Hynna beth dwi eisiau. Mae'n pickaxe, de.
Mwyn beth sy'n mainio hwn. Dwi'n marw. Oh no. Pam dwi'n sbonio fan ma? Lle pathetig yna. Wel, byddech chi'n eisiau gweld o lle pathetig yna, de? O iawn, i am sôn am newis sgrin beth mae'n fi wneud wan, de? Dim hwnna. Help. Chi'n mynd a help option a wedyn y top change skin, oce? Reit? Os ydych chi'n gwrando, wel, tough wan. Tough. Rydych chi just gymio fe, de? Auto Steve. Simpsons? Dwi Doctor Who's Halo. Ydw siwr o Halo. Ser agor. Na. Dwi'n mynd i prynu Marvels. Spider-Man. Dwi am ddewis. Dwi hwnna. Tufty Tuff. So mae rhai bobl yn dweud fel Tufty Tuff, mae'n feddwl tuff. What? I just do his Castaway. Yeah. Right. O, dwi wedi defnyddio digon amser rwan, so nawn ni wneud y fideo ffarmio. Da ni wedi cychwyn efo, so mynd a fa. So, nawn chi yn y fideo nesa, a gobeithio byddech chi'n hoffi hwnna bydd. So, ta! Dwi jyst angen fi'n stopio.